W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przekształciłem tą bazę w maleńki ekosystem. Propozycja dla osób nie mających za wiele czasu. Gotowa kompozycja będzie wymagać niewiele pracy. Na sam spód daję warstwę drenażową. W tym przypadku użyłem perlitu, ale równie dobrze można użyć lawy wulkanicznej, czy też nawet grubszego żwiru. Warstwę tą oddzielam od ziemi za pomocą drobnej siatki. Ma to na celu separację substratu od tej wody, od jej nadmiaru, która będzie zalegać w warstwie tej drenażowej. Następnie substrat. Używam swojej mieszanki, która będzie utrzymywać dużą wilgotność. Będzie odporna na wilgoć oraz zapewniać składniki odżywcze potrzebne roślinom, które mam zamiar tutaj zasadzić. Po zmieszaniu całości wsypię wszystko do pojemnika. Jak zawsze z przodu daję mniej podłoża, a z tyłu dużo więcej. Pomoże to w zapewnieniu głębi i całość będzie wyglądała dużo lepiej. W zbiorniku chciałem stworzyć ścieżkę, która doda całości uroku oraz dzięki niej całość będzie wydawała się dużo większa. Bo jak widzicie, pojemnik nie jest zbyt dużych rozmiarów. W pierwszym podejściu użyłem do tego pokruszonej cegły, jednak ostatecznie zdecydowałem się ją wymienić. Jestem ciekaw, czy Wy też będziecie widzieć wspomnianą ścieżkę ułożoną właśnie z cegły. Dajcie znać w komentarzach. Co do roślin, zdecydowałem się na mech, zebrany lokalnie na działce. Działkę mam usytuowaną w bardzo wilgotnym miejscu i nie mogę narzekać na brak tej rośliny. Bez problemu znalazłem kilka jej rodzajów. Podczas sadzenia natknąłem się na pierwszego mieszkańca, dżdżownicę, którą oczywiście zostawiam. To bardzo pożyteczne robaki, które pomagą, aby całość działała jak należy. Dla kolorów dodaję również trochę rośliny pnącej z ciekawym kolorem liści, dość nietypowy żółty kolor. Kilka dni po założeniu całości zdecydowałem się jednak zamienić cegłę ze ścieżki na jakiś inny materiał, który będzie mi łatwiej skalować. Idealnie w tym celu nadadzą się kawałki drewna. Mogę je dostosować dokładnie na taką wielkość, jaka mi będzie potrzebna. Dodatkowo miałem małego pomocnika, nie mogło się nie udać. Co prawda nasza wizja troszeczkę się od siebie różniła, ale udało nam się ostatecznie dojść do porozumienia. Ja ułajam. Czekaj, bo ja robię tutaj takie schodki. Ja też taką. Ja i nie lubię. Czekaj. Tak. Wyjąłem stare dekoracje i ułożyłem nową ścieżkę. Była to bardzo dobra decyzja, bo całość wyszła o niebo lepiej niż poprzednio. Dosadziłem trochę czerwonych roślin. Jako pewniaka użyłem kilku sadzonek czerwonej fitonii, a dodatkowo do uzupełnienia dodałem trochę rotali. Bałem się, czy da sobie ona radę w tym pojemniku, bo nie mam zamiaru niczym go przykrywać. Ale ostatecznie udało się i roślina się przyjęła. Tak jak teraz widzicie, całość funkcjonuje od ponad 3 tygodni. Jestem ciekaw, jak Wam się podoba taka kompozycja. Kto z Was by się na takie coś zdecydował mieć u siebie taką ozdobę? Jestem również ciekaw, jak przetrwa ten mech. No bo jest to mech zebrany na działce i czy będzie bez tego okresu zimowania może tutaj być ciężko. Jeżeli macie jakieś doświadczenie w tym temacie, dajcie znać w komentarzach. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was do zobaczenia któregoś z tych filmów, które właśnie wjeżdżają na ekran. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!